Küberturvalisus ettevõttes on tegelikult teadlik tegutsemine. See on teadlik otsuste vastuvõtmine, teadlik analüüsimine ja see ei tähenda alati suurt ostu, see võib tähendada ka kokkuleppeid ja protsesse. Aga selleks, et neid otsuseid vastu võtta, on oluline, et me teaksime, mis meie ümber toimub. Et mis on see, mis tuleb meilt välja poolt sisse poole, mida me peaksime arvestama. Ja ma arvan, on mõistlik vaadata, mis on selles suures maailmas, mis toimub kübermaailmas. Et küberkuritegevust ei saa täna enam võtta pundi häkkeritena, kas siis riiklikul tasemel või eraettevõtjatena. See on tegelikult tööstusharu, kus on teenused, kus on lahendused, kus on konsultatsioon, kus on võimalus täna tegelikult väga väikese kompetentsiga viia läbi väga suure mõjuga rünnakuid. Aga mis see tähendab? Küberpättidel on vahendeid ja võimalusi, mida neil aastaid tagasi ei olnud. Mastaabid on läinud suuremaks, nende võimekused on läinud suuremaks. Eelmisel aastal nägime maailma suurimat DDoS rünnakut, mis tehti koodi jagamiskeskkonna GitHubi vastu. Teda rünnati korraga 1,35 terabiti sekundis DDoS rünnakuga. Ehk siis saadeti talle tahtmatut liiklus selleks, et häirida tema tööd. Kui me mõtleme selle peale, milline on meie kodune interneti või kontori interneti ühendus, siis selge, et need on tuhandeid kordi väiksemad. Ja tegelikult me räägime siin juba riikide häirimisest, mitte ettevõtete häirimisest. DDoS rünnakut saab mõõta kahte pidi. Üks on see interneti liiklus, mida kasutati, teine on see, kui palju pakette korraga tuli. Ja sellel aastal umbes maikuus tegelikult ühe Imperva kliendi vastu, Imperva tegeleb siis ka küberturvalisuse teemadega, rünnati teda rünnakuga, kus ületati 650 miljoni paketi piir. Ehk siis teda pommitati korraga 650 miljoni paketiga sekundis. See on senimaani täna suurim rünnak ja need on väga lühikese ajaga. Ehk meie pätid on läinud oluliselt võimsamaks, oluliselt võimekamaks ja oluliselt sihitumaks. Kui aastat tagasi oli selline tavaline pilt see, kus rünnati kõiki. Hästi palju, nii palju kui torust tuli, lootus, et väga paljud saavad pihta, väga paljud, neil tekib häbitunne, nad julge sellest rääkida, nad parem maksavad ühe või kaks bitcoini ja me saame niimoodi rikkaks. See ei õigustanud ennast. Loomulikult ei tohi ühti kust lahti jätta, sest neid vähem kompetentsed, kes üritavad igast uksest sisse murda, neid ikkagi on. Aga suured rünnakud on läinud sihitumaks. Tehakse eeltööd, pannakse selgi kokku. See, mis hakkab lunavarana või see, mis lõpeb lunavara rünnakuga, ei pruugi hakata lunavaraga. See võib hakata näiteks selle sama DDoS rünnakuga. Kui keegi helistab teie ettevõtte sekretärile ja ütleb, et on tulemas turvaaudit, tulemas üks tähtis mees, leia talle oma töönurk ja lased uksest sisse, siis kui paljud teie sekretärite lasevad uksest sisse? Kui palju nad lasevad oma perimeetrisse spetsialiste, eksperte, häkkereid, kes tulevad teie ettevõtte kohta tegema näiteks eeltööd? Väga suurte ettevõtete puhul, miks see niimoodi juhtus, on lihtne, väga väikestel ei ole lihtsalt raha maksta. Ei ole mõtet kolme töötajaga ettevõtet rünnata, sest tema vahendid on nii palju väikesed, et sealt tõenäoliselt ei saa midagi. Suurema ettevõtte puhul vahendite hulk on suurem, oluliselt mõistlikum on rünnata teda ja need rünnakud on nende pihta läinud. Mõni aeg tagasi rünnati maailma suurimat alumiiniumitootjat Norra firmat Hydrot ja rünnati tema Lõuna-Ameerika alumiinitootmistehast. Nüüd, kes ei tea, alumiinium tootmine on väga õrn tehnoloogia, et kui sa korra ehitad tehase, paned tema käima, siis sa enam seda tootmist peatada ei saa. Sest kui sa tootmise peatad, siis sa pead selle asemel ehitama uue tehase. Ja rünnati läbi tööstusautomaatika seda tehast ja oli oht, et see tehas jääb seisma ja väga palju investeerijate raha läheb korstnusse. Mis te arvate, kuidas nad suutsid oma mõju vähendada? Mis oli see, kas keegi mäletab? Mis oli see, kuidas nad suutsid tagada tootmise? Raudvara. Neil olid olemas inimesed, kes olid ettevõttes töötanud aastakümneid, kes mäletasid, kuidas retseptiga tehakse alumiiniumit. Kuidas koormus- ja temperatuurigraafikud jälgides on võimalik hoida tehas töös. Ja nad hoidsid seda töös täpselt nii kaua või nii palju, et kui see tõrge sai kõrvaldatud, sai selle tehase tootmist täismahuga edasi minna. Aga kui kaua meil on aega, et meil on selline raudvara ettevõttes? Kui paljus ettevõttes on veel retseptid kuskil kaante vahel, kuskil sahtlipõhjas, mida saab välja võtta? Ega väga ei ole. Aga see, mis siin välja toodi, et rünnatakse väikseid, et rünnata suuri, siis tegelikult ega see tehas ei tootnud ise neid automaatika seadmeid. See tootis üks teine ettevõtte, kes sellel on spetsialiseerunud.
ja on tegelikult näha, et on maailmas on tõusmas populaarseks toitumisahela või siis ingliskeeles supply chain rünnakud, kus ei siis rünnata mitte seda põhisihtmärki, vaid rünnatakse tema ahelas kõige nõrgemat lüli, mõnda teist ettevõtet, kes on temaga seotud, mõni väike ettevõtte, kes annab ligipääsu suurele ettevõttele. Hea näide on mõni aeg tagasi juhtunud Asuse tarkvarauuenduste server, kuhu murti sisse ja kus ametliku tarkvarauuendustega segati tagauksi. Ehk väga paljud Asuse arvutid said endale ametliku uuendusega tagaukse. Või siis näiteks koodi korrumpeerumine, kus arenduskitid, mis veebis ringi liiguvad, sest open source või avatud koodiga arendamine on väga populaarne, seal vahel on ka koodi, kus on juba tagauksed sisse kirjutatud. Kus üks mobiilirakenduse arendaja arendas 100 miljonile mobiilikasutajale tagaukse, mille kaudu kas siis rünnata neid mobiilikasutajaid või kasutada seda mobiilikasutajat kellegi suurema ründamiseks. Eks siis oluline ei ole ainult mitte teie, vaid olulised on ka teie partnerid. Olulised on teie kliendid, kes peaksid samamoodi tegelema küberturvalisega, sest te saate olla ainult nii küberturvaline, kui küberturvaline on teie ahela kõige nõrgem lüli. Ja see kõige nõrgem lüli tavaliselt on inimene. Meie enda töötajad on kõige suuremad pätid, sellepärast, et nende digitaalne käitumus ei ole alati mõistlik. Me oleme tööl kodus, erinevad inimesed, me tööl teeme korralikult, kasutame parooli haldajat. Õhtul kodus anname lapsele oma telefoni mängida, kes laeb sinna valimatult erinevaid mänge. Ja e-posti rünnakud, mis on tehtud tegelikult kasutajate pihta, on üks neid asja, mis maailmas täna annab tooni. Saata kellegile kiri ja paluda kandandale raha on nii lihtne, tihtiluguga raske tuvastada, sellepärast, et seal ei tule otse kaasa mingisugust pahavara, sest ei rünnata süsteemi, vaid rünnatakse inimest. Inimene on tihti kõige nõrgem lüli, sest ta on mõjutatav, tal on emotsioonid, tal on häbitunne. Tihtilugu ta kardab öelda ka oma ettevõtte turvajuhile, et minuga on midagi juhtunud. Sest äkki on mu töökoht ohus, äkki on keegi süüdistab mind, äkki tuleb välja, et ma ei olegi arvutites nii tark, kui ma välja passin. Üks oluline trend, mida on samamoodi näha, mis on seotud inimestega, on pilvede ründamine. Ja täna rünnatakse suuri avalike pilvi väga, väga edukalt, ja, aga nendega on alati selline kaasaskäiv detailsus, need on seotud inimvigadega. Pilve minemine on väga hea plaan. Kui te olete otsustanud, et pilv selle minu rakenduseks on väga hea, see on väga hea plaan. Ta aitab kulusid optimeerida, ta aitab kättesaadavust parandada. Ta on üleüldse hea kontseptsioon, kuidas asju ajada. Ja hübriidpilve nii-öelda kõnepuldist te saate natukene küsida seda, et kuidas tegelikult peaks pilvi kasutama nii, et mul oleks ülevaade. Aga pilve minemisel tuleb olla tark. Tuleb teada, mis sinna panna, sest ta on tegelikult ei ole nii-öelda üks suur kast, ta on tegelikult kast väikestest juppidest. Ja mõnikord unustatakse juppid külge panna, mõnikord konfigureeritakse juppid valesti ja mõnikord juppid jäetakse uuendamata. Mis tähendab seda, et tihti lugu suur pilv ei ole ebaturvaline ise enesest, vaid ta on ebaturvaline, sest ta on kasutusse võetud mitte kõige paremal viisil. Ja me ei saa ära unustada ka mobiilsed seadmed. Mobiilsed rünnakud on läinud järjest targemaks. Viimase ajal on just näiteks panga äpid saanud väga kõvasti maailmas pihta, on lekkinud väga palju andmeid. Mobiilid on meil taskus, nad on tihti täis samasugust infot nagu meie arvutid. Tihti lugu on neis isegi rohkem mõnele inimesele kui juba arvutis. Ehk mobiiltelefonid hakkavad kindlasti tooni andma ja juba täna annavad. Ja kui täna Apple seadmed kipuvad olema oma ülesehituselt natuke turvalisemad kui Androidi omad, siis järjest enam, kuna motivatsioon Apple seadme suhtes on läinud kõrgemaks, siis tuleb hoida silma peal, mis maailmas toimub.